I'm learning a lot. Estoy aprendiendo mucho. This is a three-word phrase. Estoy. This means I am, and it's from the verb estar, used for temporary states or actions in progress. Aprendiendo. This is the gerund form of aprender, which means to learn, and it means learning. Mucho. This means a lot or much, and it intensifies the action. Putting it all together, you get Estoy aprendiendo mucho, meaning I'm learning a lot. Let's hear it in a sentence. Ahora soy creador de contenido, pero todavía estoy aprendiendo mucho. Y se nota. Cada video es mejor que el anterior. Gracias. Estoy practicando edición, grabación y todo eso. Again, the phrase is, Estoy aprendiendo mucho. I'm learning a lot. Comment down below. ¿Qué estás aprendiendo tú en este momento? Like and share if this video helped, and subscribe for more videos. Adiós.